taux zungx muoz-doic jaa mienh maanh ziouc bieqc Saengv Uix Yên Bái nyei Leiz Zingh nzuonx diuc gong ei gan zouv sic dauh chính trị yiem nyuoz hnyangx 2020. Jam Dou Nquenc Mbaeqv Haac teix liepc jauv-geix ting bun gorngv diuc gong zoux louc mbaeqv maaih diuc gong mingh zaah mangc tui laaix naaic taux naaiv norm zanc hoc yiem nyuoz nquenc haac zoux ziangx gorngv diuc saeng-eix jauv-geix bun tuotv. Phóng viên Đài Phát thanh Zunh Fangx Yên Bái nyei zipv laengz. Nzipv jienv nyei diuc gong ziouc oix gorngv diuc sic dauh Leiz Zingh, sic 190, nyuoz nquenc Uix Jam Dou haaix mbaeqv teix liepc mingh faaux jienv gorngv diuc jauv-geix zunv jienv hnyangx 2020. Daav naaic mbaeqv haac dorh gorngv diuc Leiz Zingh saeng-eix ei gan horpc mingh bieqc bun gorngv diuc sic dauh yiem nyuoz nquenc. 10 norm hlaax guiex diuc sic hnyangx tun ziouc dingc yiem nyuoz nquenc aengx zipv faan hnyangx orn dingh gorngv diuc qongx jaav hnyangx tun ziouc dingh mbuoqc gauh hlang doix geh 8 hnyangx. Ei jienv yietc diuc Leiz Zingh, sic 190, nyuoz Saengv Uix, nquenc Jam Dou haaix mbaeqv dingc duqv yietc diuc bungx hngongx zunv jienv gorngv diuc gong paaiv gong bun sic gan yietc diuc jauv-louc zunv jienv nyei geux horngc norm cơ quan đơn vị juangc geux gorngv norm sic thị trấn yietc hinv koi ei gan longx gorngv diuc sic duqv mbienc. Gan jienv yietc diuc gong bungx hngongx sic dauh haaix duqv Saengv Uix paaiv, nquenc Uix Jam Dou haaix mbaeqv hnaangx jauv-geix số 1 kungx juqv yiem nyuoz naaic mbaeqv bun yietc diuc buo bouc yiem naaic bungx hngongx gan yietc nyuoz geux gorngv diuc gong sic dauh hnyangx tun ziouc dingh. Naaic mbaeqv 10 diuc bungx hngongx yiem nyuoz Jam Dou nquenc teix liepc mingh geux jienv yietc diuc gong doix mingh geux mbaeqv gauh hlang saengv paaiv. Nquenc dongh mbaeqv haac paaiv horngh diuh bungx hngongx sic mingh bun jienv gorngv laanh mienh dorh gorn cơ quan puix horpc mingh geux jienv yietc geux gorngv diuc gong yiem nyuoz gorngv lengc jeiv jomc mingh geux gorngv đồng chí dorh gorn yiem nyuoz. Taux ih zanc gorngv norm laangz zaangc geux gorngv diuc gong sic bungx hngongx jomc mingh geux jienv yietc geux gorngv diuc gong tong mbuoqc duqv gauh hlang bungx hngongx bun tuotv. Yiem nyuoz naaic mbaeqv yietc diuc qongx jaav faan hnyangx hnyangx tun ziouc dingh maaih geux 15 diuc bungx hngongx mbuoqc duqv 200 buonc baeqv daux faaux. 13 diuc bungx hngongx mbuoqc 75 buonc baeqv jauv-geix. Buo diuc bungx hngongx mbuoqc 50 buonc baeqv jauv-geix daux faaux. Nungh gong nungh tun yiem naaic gorngv diuc gong sic deic hlang yiem Jam Dou duqv tanx taux 7 dauh ziouv zoux duqv ziangx gorngv diuc sic dauh bungx hngongx nungh gong. Phòng nungh gong dengv henv bieqc puix horpc mingh geux chính quyền gorngv norm deic zunh wuonh mingh taux ziex zungx deic mienh maanh borngv tengx geux gorngv diuc sic mienh maanh mbaeqv zoux nyaanh tengx liepc gorngv diuc mou saeng-eix hnyangx tun. Se mbaeqv yiem nyuoz 8 hlaax 9 hlaax jauv sic dauh tov guiex yiem nyuoz nquenc deic haaix mbaeqv cuotv baengh wuonh zuiz huv deic fong. Mv gunv se yiem naaic mbaeqv longc jienv tamv diuc qaqv haaix dangv duqv guiex baengh. Da'nqaang naaic, weic yie geux gorngv diuc gong sic diuh bungx hngongx nzuonx nzong gemh haaix zoux duqv ziangx gauh hlang jauv-geix bun tuotv. Thực hiện chương trình hành động 190 của tỉnh Ei jienv ninh diuc Leiz Zingh dongh sic 190 nyuoz Saengv Uix jauv mbaeqv jauv-geix 106 yiem nquenc Uix. Phòng nungh gong haaix duqv paaiv geux biaa diuc bungx hngongx. Taux yie ih zanc gorngv diuc gong sic zoux duqv ziangx Leiz Zingh 190 mbaeqv yie diuc Leiz Zingh maaih duqv eix siev juangc geux douc mbuoqc duqv diuc qaqv hlo zoux gauh mbuoqc duqv longx duqv paaiv. Doix geux gorngv norm sic thị trấn yiem nyuoz Jam Dou nquenc Leiz Zingh sic 190 jauv mbaeqv jienv jauv-geix yiem nyuoz nquenc haaix mbaeqv yie yiem diuc qaqv tui mbuoqc duqv ei gan gorngv diuc sic dauh chính trị yiem nyuoz deic. Baav linh gorngv diuc Leiz Zingh saeng-eix yiem nyuoz daaih duqv paaiv gong, gorngv diuc gong sic kaux cing jienv yiem nyuoz geux gorngv diuc gong zipv jienv zuqc duqv gorngv diuc Leiz Zingh koi mingh gan jienv. Laaix naaic mbaeqv taux yie ih zanc tamv diuh bungx hngongx nzuonx diuc jongc jauv teix liepc yiem naaic teix liepc ndaangc faan hnyangx jongc jauv hnyangx tun yie gorngv norm sic thị trấn gauh hlang duqv jauv-geix. Naaiv mbaeqv yie geux gorngv diuc jienv sic gapv buonc mingh bieqc ei gan nquenc nyei diuh bungx hngongx ziouv duqv mbuoqc bungx hngongx yiem nyuoz bun tuotv. Qua thực hiện chương trình 190, Guiex ei gan nyei diuh Leiz Zingh sic 190 nyuoz Saengv Uix yiem lorz buonc deix yie mbuo dongh mbaeqv haaix buonc gauh cing yie naaiv mbaeqv yie paaiv gong mingh bun horngh laanh mienh zunv jienv, deix diev zorng jienv yie geux gorngv diuc sic dorh gorn mingh bieqc yiem naaic gauh haiz yiem mbaanc gong siex haaix bun tuotv faaux 11 diuh bungx hngongx ei mingh taux yiem naaiv norm hoc mbaeqv tong mbuoqc duqv gauh hlang jauv-geix. Maaih biei diuh bungx hngongx mbuoqc duqv 70 taux 90 buonc baeqv. Geux faah 11 diuh bungx hngongx faan hnyangx hnyangx tun maaih guiex ndaangc yietc buonc. Yie geux gorngv diuh bungx hngongx Jam Dou nquenc haaix zoux duqv ziangx 200 buonc baeqv gorngv diuh jauv-geix bun tuotv. Maaih ziex diuh bungx hngongx buoqc zuqc kouv yiem nyuoz haaix zoux duqv ziangx dongh hnangv mbaeqv diuh bungx hngongx funx gaax yie diuc nungh gong gan yie diuc sic dauh fiuv gong hnyepc dongh mbaeqv geux gorngv diuc sic siou nyanc sou biauv guoqv dongh mbaeqv geux gorngv diuc kongv sic yiem nyuoz naaic mbaeqv duqv bouc hlang geux gorngv diuc goiv wienc yiem nyuoz maaih se ทำ diuh sieqv donx. Deix mienh mingh doqc sou yiem nyuoz naaic mbaeqv naaiv norm hoc mv gaengh mbuox duqv hlang nyei mbaeqv nqemh kuotv diuh sic yie gorngv norm horqc dorngh hnangv mbaeqv phổ thông fingx zoqc dingh hnyouv horqc maaih duqv gitv biouv yietc diuh sic dauh jaauv douh. Mv gaengh duqv hlang camv nyei mbaeqv mbuonc se yietc yiem nqemh kuotv diuh gong sic maaih mienh dorng jaa ziouv baamz zuqc diuh zingh sou mienh guv jauv geh huaax jaa-dingh. Yiem nyuoz nqemh kuotv diuh gong sic guoqv mbungv orn niangh lungh se aengx maaih ทำ diuh zanc za'gengh baamz zuqc hnangv nzuonx njang in juangc nqemh mbaeqv mienh zunh ndaauv dorngx. Ih zanc yie baav linc liuz nqemh kuotv diuh gong sic ทำ zunv mingh bieqc yie nqemh diuh bungx hmz mbuoqc duqv gauh hlang. Giải pháp từ đây đến cuối năm. Diuh saeng-eix taux jomc hnyangx yie mbuo daaih mbaeqv mingh zaah mangc longx gan yietc mbaeqv lengc juv nyei jauv-geix nyungc huyện ủy haaix dauh mv gaengh ei gan duqv ziangx yiem naaic mbaeqv hiemv zuqc diev zorng jauv mbaeqv dengv henv bieqc yie zoux duqv ziangx gorngv diuh jauv-geix duqv zuqc bun cuotv. Doix mingh geux gorngv diuh bungx hmz siou nyanc sou ziouc oix yie naaic mbaeqv gorngv đồng chí chủ tịch yiem nyuoz mbaeqv ei gan maaih duqv kịch bản zunv jienv yie geh gorngv nyunc suiv siou juangc mingh geux jienv mbaeqv paaiv gong horngc norm siex juangc geux yiem naaic mbaeqv yietc đồng chí juangc geux gauh hiuv duqv wuonv dorh gorn jienv yie diuh sic dauh duqv cuotv siouv yiem nyuoz jaiv gueix diuh se aengx buangh zanc zaeqc. Leiz Zingh sic 190 nyuoz 省ủy yietc diuh qaqv cui henv bun jangc douz guienh ziouc mingh bieqc gorngv diuh gong juangc douc goiv wienc mangc duqv buatc cing geh gorngv diuh gong sic chính trị faix hnyangx hnyangx tunv ziouc dingc yiem nyuoz daaih gauv jienv liouc jangc douz guienh mbaeqv gorngv norm dorngx deic yiem nyuoz jangc norm saengv ei gan mbuoqc duqv diuh bungx hmz bun cuotv yiem nyuoz gorngv norm guienh deic hlang gauh hnoi gauh faix hnyangx. Taux zungv muoz-doic jauv mienh maanh, yiem naaiv norm zanc hoc haaix kiểm lâm Lục Yên huyện nduong mbaeqv zunh mbuox gorngv laanh cán bộ chiến sĩ mbaeqv tuotv qaqv mingh mangc gorngv deix dauh ei gan gorngv diuh bungx hmz gunv siouv buv mangc gengh dauh. Yietv mbaeqv yiem diuh gong mbungv dangv douz ziex gemh yiem torngx lungh horngz. Lục Yên huyện ih zanc maaih gueix ndaangc 54.600 hecta gemh. Yiem naaic gemh dauh nzaeng 67 buonc baeqv, maaih gueix ndaangc 31.900 hecta gemh ganh faaux, jauh gueix ndaangc 22.700 hecta gemh hnyangx tun. Yiem zinh hnyangx guiex ei gan diuh sic gunv siouv buv mangc gemh dauh jauh mbungv nqaeqv douz ziex gemh yiem nyuoz huyện, haih zoux ziangx jauh liepc ziangx ban dorc gorn yiem cấp huyện taux cấp siex. Yiem naaic dongh mbaeqv paaiv kuaanx buv mangc gemh dauh taux gorngv huov mienh maanh gorngv laangz deic. Dengv baeqv diuh gong zunc tong zunc mbuox hnyouv zoih pháp luật nzuonx gunv siouv buv mangc gemh dauh taux domh zuangx mienh maanh geux tamv diuh gong zoux. Liouh jaa-ndaangc mbungv dangv douz ziex gemh dangv yiem dauh lungh horngz huyện haih mbaeqv mingh zaah mangc zunc mbuox mbungv dangv douz ziex gemh. Yiem naaic totv qaqv zunc mbuox gorngv phòng ban chuyên môn zunc tong zunc mbuox hnyouv zoih pháp luật nzuonx gunv siouv buv mangc gemh dauh bun mienh maanh. Mbuox mienh maanh gorngv diuh saeng-eix liouh nqaeqv maiv bun douz ziex gemh, zaqv nquaang ga'hlen gemh, fiuv zengv gemh dauh liouh mbungv dangv douz ziex gemh. Xác định nếu như mà là làm tốt được cái công tác Ndaangc hitv mingh bieqc torngx lungh horngz gorngv laanh mienh kiểm lâm haaix heuc cán bộ kiểm lâm njiec taux gorngv laangz deic, koi gorngv nzunc horpc thun deic, heuc gorngv huov mienh maanh jaa-dingh giv laengz buv mangc gemh dauh. Puix gitv geux chính quyền deic bung kuing zunc mbuox muoz-doic mienh maanh zoux ndeic, zuqc mbaeqv maaih dorngx dangv maiv bun douz ziex gemh. Yiem naaic longc gorngv nyungc jaa-sic mingh taux gemh mbiouh mbungv dangv. Laaix zoux longx diuh sic zunc tong hnangv naaic yiem zinh hnyangx guiex yiem nyuoz Lục Yên huyện maiv maaih haaix nzunc douz ziex gemh zoux tuotv. Juqv Louz siex ih zanc maaih gueix ndaangc 1640 hecta gemh, yiem naaic maaih 958 hecta gemh mbungv dauh nyuonh, jauh 680 hecta gemh zoux gong. Liouh buv mangc longx gemh dauh ih zanc maaih horngh hnyangx siex mbaeqv zunc mbuox puix gitv geux cán bộ kiểm lâm geux gorngv ngaengc kinh tế, geux gorngv nzomc mienh buv mangc gemh dauh ei gan gorngv diuh bungx hngongx gunv siouv buv mangc gemh dauh hnangv mbaeqv zuqv guiex hnoi guiex muonz. Mingh zaah mangc mienh bieqc gemh tuotv gemh, yiem naaic dongh mbaeqv paaiv bun gorngv nyungc sou zunc tong nzuonx pháp luật buv mangc gemh dauh taux domh zuangx mienh maanh. Bouc hnangv hnyouv zoih bun mienh maanh nzuonx diuh gong buv mangc gemh dauh, maiv zaqv gemh zoux ndeic, maiv buov ndeic bieqc ziex hnoi lungh horngz. Juangc geux naaic siex dongh mbaeqv puix gitv geux gorngv laangz deic zunc mbuox muoz-doic mienh maanh mingh fioux gemh geux mbaeqv zoux jauv nqaeqv douz ei gan gorngv diuh bungx hngongx hoqc linc liouh jaa-ndaangc mbungv nqaeqv douz ziex gemh. Thì đối với xã Trúc Lâu là Hiện nay có bốn cộng đồng. Juv Louh siex ih zanc mbaeqv maaih biei domh zuangx maaih gemh hnangv naaic siex mbaeqv haaix koi tuotv paaiv kuanx jauv mbaeqv ký hợp đồng geux gorngv huov mienh maanh. Guiex naaic bouc hnangv duqv hnyouv zoih bun mangc gemh dauh yiem domh zuangx mienh maanh. Mienh maanh haiz mbaeqv hiuv duqv leiz gemh dauh nyei gorngv diuh leiz hnangv naaic zoux longx diuh gong bun mangc. Siex mbaeqv maaih mbaanh gunv siouv gemh dauh geux yiem liuz gorngv laangz deic nzengc maaih doqc mbungh dangv douz ziex gemh. Phát triển rừng bền vững. Naaic hien tun Juv Louh siex ih zanc maaih 600 hecta gemh mbungh dauh nyuonh gemh zoux gong. Ziex hnyangx guiex gorngv huov mienh maanh nyuoz tun deic gunv siouv longx gemh dauh duqv paaiv mangc gemh dauh, maiv zaqv gemh zoux ndeic, maiv muov douz ziex gemh. Phòng chống cháy rừng thì báo cáo là Liouh jaa-ndaangc mbungh nqaeqv douz ziex gemh tun mbaeqv louc koi tuotv mingh zaah mangc taux gorngv bienx deic douz haih zieqc. Yiem gorngv bienx deic douz haih zieqc, yie mbuo mbaeqv mingh zoux jauv liouh nqaeqv douz zunh mbuox muoz-doic mienh maanh gorngv diuh bungx hngongx mbungh dangv douz ziex gemh bun mangc longx gemh, dongh hnangv gorngv diuh leiz yiem gemh dauh dorh nzuonx bun mienh maanh ninh mbuo juangc geux doic bun mangc longx. Ga'nyiec diuh sic zunh tong luotc bun mangc gemh dauh, faanx hiaangx gemh dauh taux mienh maanh. Lungh Yên huyện aengx mbaeqv louc zunh mbuox gorngv norm cơ quan mingh zaah mangc ei gan pháp luật diuh gong bun mangc gemh dauh, jaa faanx hiaangx gemh dauh. Jaa-ndaangc hiuv ting gorngv diuh tong fienx siemv leiz gorngv laanh mienh baamz leiz, maiv liouh bun gorngv norm dorngx jorm zoux tuotv zaqv gemh zoux ndeic goix gemh mbuox dorngc leiz. Yiem naaic daaih diuh gong zaqv gemh zoux ndeic goix gemh ndiangx, haaix mbaeqv gunv zoux gunv njiec zoqc, gemh dauh gunv hnoi gunv faanx hiaangx longx, jauv mbaeqv nduong zoux maaih benx biouv gorngv huov mienh maanh mangc goux. Bouc hnangv setv zaangc bun mienh maanh yiem diuh gong jaiv ngorc njiec jomc yiem deic-bung. Taux muoz-doic jaa mienh maanh, guiex piatv gorngv diuc kouv nzuonx mingh daaih geux mbaeqv gorngv deic dauh laaix mbaeqv yiem nyuoz deic dauh siex deic hlang buangh kouv. Gorngv laanh cán bộ fin-saeng yiem nyuoz horqc dorngh phổ thông fingx zoqc bán chú trung học cơ sở Lăng Thiếp siex Văn Yên huyện, haaix mbaeqv tuotv qaqv guiex piatv gorngv diuc kouv, bouc hnangv chất lượng njaaux jaa doqc sou, benx norm mengh dauh nquang yiem ngaengc njaaux doqc jaa njaaux buic nyuoz Văn Yên huyện. Horqc dorngh phổ thông fingx zoqc dingc nyuoz deic zong horqc deic daaux yiem Lăng Thiếp siex, yiem lorqc nyuoz norm siex deic buo jomc kouv haic Văn Yên huyện. Nqaeqv geux mbu'ndongx guienc borngv hmz ziepc dongc jauv mingh daaih jauv kouv jomc mingh geux jienv yiem nyuoz gorngv norm zunh gaeqv go horqc dorngh guix ndaangc 15 dongc jauv. Jaa-douh mingh daaih mbaeqv duangh zuqc kouv, juangc geux horqc dorngh maaih fatv 500 laanh mienh horc saeng yiem naaic mbaeqv 13 norm lớp, yiem naaic 259 laanh mienh horc saeng doqc dingh uix yietc buonc. Buonc horc saeng mingh deix muoz-doic fingx zoqc nzaeng 62 buonc baeqv. Se zanc hnyangx tun deix mienh maanh buangh kouv hnangv naaic mbaeqv hoic taux yie diuh juangc jauv njaaux sou doqc sou juangc mingh geux yiem nyuoz horqc dorngh. Mingh faaux gorngv diuh buangh zuqc kouv naaic, ziex norm hnyangx guiex horqc dorngh yiem naaiv mbaeqv yiem Lăng Thiếp siex haaix koi mingh kan jienv maaic duqv gitv biouv yie gitv guoqv diuc sic daaih bouc hnangv juangc jauv njaaux dauh juangc geux jienv yiem gaanv daav dauh hnyangx doqc sou. Ban giám hiệu horqc dorngh haaix gix laengz geux guoqv diuc sic daaih daav ndouv deix liemh diuh bungx hmz daav ndouv horqc dorngh louc mbaeqv buic jienv yie deix mienh fin-saeng tổ chức jienv yie geux bun gorngv doqc chuyên môn yiem nyuoz naaic mbaeqv horqc saeng dongh geux sinh hoạt juangc geux jienv yie geux guoqv diuc gong leiz yiem nyuoz naaiv mbaeqv daav yiem naaic lorz duqv buatc gorngv diuc leiz cing-cing eix njaaux sou horpc leiz maaic duqv gitv biouv horngh mun. Ga'hlen gorngv diuc gong sic horqc dorngh dongh mbaeqv haaix dorh gorn jienv fin-saeng dengv henv mingh bieqc geux guoqv diuc sic daaih funx mangc dipv horqc saeng juangc geux jienv horqc dorngh louc mbaeqv ei gorngv wienc siang yie geux guoqv diuc bungx hmz njaaux sou yiem nyuoz naaic dengv henv jaa-ndaangc jienv nquangx dauh gorngv diuc sic ndongc gorngv nyungc jaa-sic doqc sou horpc mingh geux jienv yie geux nyuoz horqc dorngh hnyangx-jeiv doqc sou yiem guoqv norm deic buangh kouv. Dengv henv aengx zuqc gan gong nghệ tong fienx gunv siouv yiem nyuoz diuc juangc jauv njaaux sou. Horqc dorngh taux taux yiem diuc gong bouc hlaang sic dauh dengv henv yie diuc gong njaaux sou buic geux mingh bun yie deix mienh fin-saeng yiem nyuoz horqc dorngh tong guiex yie geux diuc sic naaic mbaeqv ganh ga'zeix zeiz buic mingh bun yiem nyuoz tong mingh guiex jienv yie diuc gong sic chuyên môn yiem nyuoz horqc dorngh. Guiex naaic fin-saeng mbaeqv haaix duqv ei mbuox duqv gorngv diuc gong sic yiem sic dauh njaaux sou yiem naaiv mbaeqv bun mienh horqc saeng gaanv daav yiem hnyangx dauh doqc sou horqc dorngh haaix mbaeqv doqc jengv funx hmaangc paaiv horngc bun mienh horqc saeng yiem naaiv maaih gorngv diuc saeng eix yiem mbaeqv gapv njaaux bouc hlaang bun yie horqc dorngh. Funx dingc yiem diuc gong bouc hlang gorngv diuc juangc jauv yiem naaic njaaux sou gan domh zuangx yiem gorngv diuc sic dauh jauv ndaapv buix jienv bun mienh horqc saeng. Horqc dorngh phổ thông fingx zoqc zong horqc deic dauh dingh nyuoz horqc laangh tipv siex hlaax mbaeqv zaah mangc longx geux gorngv diuc sic dauh horqc saeng daaih yiem hnyangx dauh doqc sou daaih yiem nyuoz naaic maaih duqv jauv geux buix bun horqc saeng. Ban Giám hiệu yiem horqc dorngh hlaax mbaeqv paaiv mingh bun yie geux gorngv norm doz chuyên môn yiem nyuoz fin-saeng mienh mbaeqv ei gan yiem nyuoz naaiv mbaeqv gorngv diuc leiz zingh saeng-eix njaaux buix bun horqc saeng yiem nyuoz duqv sienv longc mbaeqv ei liepc jaangh mingh bieqc geux gorngv diuc sic dauh duenc bieqc gorngv norm mun, gorngv mun doqc sou gaanv daav yiem hnyangx dauh doqc sou bieqc yiem lớp 6. Yiem nyuoz naaic mbaeqv buix mingh bun gorngv laanh mienh horqc saeng mingh guiex yie geux gorngv zunc sai doqc sou henv yiem gapv horqc dorngh gorngv norm cing eix ziauc gu'nguaaic mangc liouh buix jienv mingh bieqc gorngv diuc sic dauh guix yie diuc gong njaaux sou fin-saeng dongh maaih duqv bungx hngongx yiem nyuoz naaic bun doqc buix. Horngh norm hnyangx horqc dorngh dongh tổ chức mingh bieqc geux gorngv diuc jauv liouh douc butv maaih gitv biouv. Ngoài việc học trong sách giáo khoa thì các em Ga'nyiec diuc gong doqc sou giáo khoa gorngv laanh mienh horqc saeng aengx ganh mbaeqv doqc gan yie diuc gong duqv zunh kuinx mienh fin-saeng guix gu'nguaaic mangc lorz doqc kanh gorngv diuc hnyouv dauh duqv tanx taux bun yie geux gorngv bài giảng yiem nyuoz naaic mbaeqv haih duqv jangx hnyouv dauh. Yie mbuo dongh mbaeqv haaix bun mienh horqc saeng doqc mingh gan yie diuc bungx hngongx guix yiem nyuoz naaiv bản đồ guix gan hnyouv dauh tiux bun gorngv laanh horqc saeng gauh jangx mbaih. Gorngv laanh mienh fin-saeng njaaux sou yiem nyuoz naaiv mbaeqv gan lý thuyết dongh mbaeqv aengx njaaux liemh guix gu'nguaaic maaiz ziux guix TV jauv mbaeqv tim mingh bieqc yiem naaic maaih fangx doqc bun yie mbuo naaiv mbaeqv gauh hiuv duqv koi gauh haiz doqc. Geux yietv diuc bungx hngongx fin-saeng yiem nyuoz horqc dorngh yaac mbaeqv njaaux zaangc yaac mbaeqv njaaux diuc zoux diex maac, juangc mingh goux jienv mangc goux cui mingh bun gorngv laanh mienh daaih yiem aav nyanc hopv juangc goux dorngx yiemc lamz yiem bun horqc saeng. Yie laanh mingh cán bộ fin-saeng yiem nyuoz horqc dorngh louc mbaeqv longc liuz hnyouv weic yie geux gorngv diuc gong taux horqc saeng. Ban Giám hiệu yie horqc dorngh dongh aengx liepc jaangh goux yiem nyuoz ban gunv siouv doqc yiem nyuoz buix mingh bun yie geux gorngv laanh mienh horqc saeng dingh yiem nyuoz horqc mingh ei gan yiem nyuoz naaiv horngh laanh mienh ei liepc mingh faaux geux horngh zomc doqc sou ganh maaih duqv eix sieqv goux yiem gorngv laanh fin-saeng nyuoz horqc dorngh. Liouh mbaeqv tingx bun gorngv laanh mienh fin-saeng horqc saeng gauh haic tien faatv doic juangc mingh goux jienv hingh duqv mbaeqv hiuv duqv wuonv gorngv laanh mienh horqc saeng nyei hnyouv. Yiem nyuoz naaic mbaeqv njaaux doqc sou goux fin-saeng mbaeqv louc nzipv jienv yie geux gorngv diuc gong lapv jienv gorngv diuc nginh nyouz njaaux sou nzuonx deic dauh dongh hnangv mbaeqv njaaux gan yie geux gorngv diuc gong yiem nyuoz seix zaangc bun mienh gan yie naaic mbaeqv horqc saeng muoz-doic fingx zoqc yiem naaiv mbaeqv buv zanx jienv yie geux gorngv diuc 文化 deic fingx zoqc. Gorngv diuc saeng-eix yiem nyuoz gorngv fin-saeng yiem nyuoz naaic mbaeqv hngongx mingh taux bun horqc saeng gauh hiuv duqv yiem nyuoz naaiv mbaeqv fih yiemc lamz goux doic hiuv duqv gorngv diuc leiz zingh gunv siouv yiem nyuoz naaiv mbaeqv mbuo nyei gan mbuo hnyouv eix mbaeqv daaih ndouv yiem hitv mbaeqv cuotv horqc dorngh horqc saeng mienh maaih duqv gaux hnyouv dauh bun yie diuc gong sic yiem nyuoz seix zaangc. Ga'hlen ei duqv zuqc gorngv diuc gong gaux nzoih bun laanh mienh horqc saeng. Horqc dorngh dongh aengx tổ chức yie diuc sic yiem bun mienh horqc saeng hieh nyanc yiem nyuoz horqc dorngh goux yietc hnoi nyanc buo donx yietc hnoi. Yiem naaic mbaeqv buv siouv duqv goux gorngv diuc sic dauh yiem diuc gong nyanc hopv maaih gaux nzoih nzingh yungz ei gan longx jienv yie geux gorngv diuc gong sic tiuv nyanc hopv gan horngc duonh. Ban Giám hiệu horqc dorngh dongh mbaeqv haaix mingh zaah mangc longx goux gorngv diuc gong horqc saeng nyei nyanc hopv horngc hnoi yiem nyuoz naaiv buv siouv duqv zuqc guaix dingh. Diuc gong sic yiem nyuoz naaic mbaeqv nyanc hopv baengh orn laih toix zungh hnangv jienv yie diuc gong zaah mangc. Yie diuc gong sic mangc goux nzuonx i deix bun horqc saeng yiem nyuoz louc mbaeqv ei duqv longx. Hnyangx doqc sou 2020, horqc dorngh dongh mbaeqv haaix duqv ei longx jienv yie diuc gong sic mbungh dangv baengc wuonh COVID-19, tong mingh guix yie diuc sic doqc nyeic kuaaz, jomc mingh goux jienv yie geux gorngv diuc gong chuyên đề gorngv laanh mienh horqc saeng yiem nyuoz naaiv duqv zunh mingh nzuonx goux diuc gong nyanc hopv njiemc lamz mbungh dangv baengc gan yie diuc gong mbaeqv ganh gorqv-zeic diuc geux gong sic yiem nyuoz naaiv mbaeqv fih baengc nyuoz naamh nyouz njaaux sou gan yiem diuc sic mbaeqv naamh nyouz zunh mingh bieqc gaux nzoih goux gorngv diuc gong mbaeqv zeiz guiex mienh dorng jaa nziouv longc doic tien faatv nziaamv fei borqv nzipc jienv diuc buic mingh bieqc yiem nyuoz seix zaangc gan gorngv diuc hnyouv nyouz phong jauv daaih ndau teix liepc nyei horqc dorngh tien hnamv horqc saeng mienh dengv henv. Hngongx mingh taux bun mienh horqc saeng gan yie diuc gong zuangx laai mangc goux laai fiuv-zengv yiem bun pienx deic horqc dorngh dingh yiem nyuoz horqc maeng nzengc nzueic. Ngoài giờ học, trên lớp giao em Ga'nyiec ziangh hoc doqc sou ngoài lớp, yie mbuo aengx mbaeqv duqv fin-saeng zunh mingh bun yie mbuo naaiv mbaeqv mangc goux lai, jomc goux mbaeqv zoux wingc aengx goux buonv-sin yiem hnyouv naaiv mbaeqv domh nzoih jienv yie diuc gong sic liemh hnangv mbaeqv yungz yuang ngongh duqv hungx zunh mingh bieqc geux guoqv diuc ei gan jienv yiem hnyouv mbaeqv mingh jaauv qiemx zuqc ndongc maux bảo hiểm. Laaix duqv yietc diuc sic daaih tanx taux yiem hnyouv hingh ziangh hoc gorngv gapv gorngv ngaengc chính quyền yiem hnyouv deic longc qaqv jienv mingh faaux yiem hnyouv gorngv laanh mienh fin-saeng horqc dorngh yiem hnyouv hnyangx doqc sou guiex. Horqc dorngh phổ thông fingx zoqc zong horqc deic daauh langv tipv siex haaix maaih gorngv diuc sic daaih goiv mbienc henv yiem diuc jomc jauv njaaux sou. Hnyangx doqc sou 2019, 2020, horqc dorngh phổ thông fingx zoqc zong horqc deic daauh dingc yietc buonc yiem langv tipv siex yiem hnyouv naaiv baeqv mbuoqc duqv ziangh 90 buonc, 98 buonc baeqv yiem hnyouv naaiv siouv jienv. Maaih geux 97 buonc baeqv horqc saeng tipv horngc hengx giemc longx, 36 buonc baeqv horqc saeng doqc baeqv maaih qaqv henv jomc goux jienv yiem naaiv yietc baeqv hnyangx doqc sou. Horqc dorngh maaih geux biei laanh mienh horqc saeng lớp nduoh duqv laengz baeqv horqc saeng zorc yiem gopv nquenc, i laanh mienh horqc saeng mbuoqc duqv nzaic buo nquangx douc khoa học kỹ thuật yiem hnyouv gopv nquenc. Yietc laanh mienh horqc saeng mbuoqc duqv nzaic da'nyeic gan nyei diuc gopv saengv môn lịch sử. Biaav laanh horqc saeng siouv jienv mbuoqc duqv huy chương jiem nyanc baeqc mbuo kuaaic fu ndongc yiem hnyouv saengv. Biaav laanh fin-saeng mbuoqc duqv fin-saeng zorc yiem gopv nquenc. Hietc laanh mienh horqc saeng zuqc saaix mingh bieqc yiem naaic baeqv yiem gopv saengv. Trường phổ thông dân tộc bán trú, trung học cơ sở Lăng Thíp. Horqc dorngh phổ thông fingx zoqc zong horqc deic daauh langv tipv dingc yietc buonc yiem hnyouv naaiv baeqv maaih gorngv diuc leiz zingh seng eix ei gan yiem hnyouv naaic bouh hlang duqv diuc juangc jauv njaaux jauv doqc sou yiem hnyouv naaic baeqv horqc dorngh tanx taux jienv geux diuc gong sic njaaux deic muoz-doic fingx zoqc horqc saeng dingc yiem hnyouv horqc baeqv duqv bouh hlang geux gorngv diuc sic doqc chuyên cần, phòng mbungh dangv jienv yie geux gorngv diuc horqc saeng guangc sou yiem hnyouv dongh baeqv bouh hlang jienv yie diuc gong sic yiem hnyouv naaiv baeqv gauh doqc mienh horqc saeng gorngv doqc chuyên môn doix geux diuc sic dauh tiv wienc ciang juangc jauv njaaux sou doqc sou baeqv ei gan yiem hnyouv naaic baeqv gorngv nyungc jaa-sic dongh baeqv gapv buonc mingh bieqc bun yiem diuc gong njaaux sou gauh longx horqc dorngh. Geux gorngv diuc gong sic maaih duqv muv maaih gitv biouv horqc dorngh phổ thông fingx zoqc zong horqc deic daauh langv tipv siex dingc yietc buonc yiem hnyouv naaiv gapv buonc mingh bieqc bouh hlang juangc jauv njaaux dauh yiem fatv yiem guenc benx ziangh tuov yiem norm dorngx guiang bun yiem hnyouv diuc juangc jauv njaaux sou bun gorngv laanh mienh horqc saeng deic fingx zoqc gapv buonc yietc nyuonh njaaux douc cán bộ mingh bun yiem geux gorngv diuc gong sic deic bung Yên Bái saengv. Muoz-doic jauv mienh maanc tien hnamv, ei gan Saengv Uix Yên Bái nyei leiz zingh 190 nzuonx gorngv diuc gong zoux, ziangh hoc guiex Hội Liên hiệp Nyouz Mienh yiem hnyouv Văn Chấn nquenc haaix mbaeqv dengv beiv ei gan phong trào biaa maiv buo nzengc. Taux naaiv norm zanc hoc haaix maaih 17 chi hội nyouz mienh mbuoqc duqv mingh dauh biaa maiv buo nzengc, jauv gunv siouv jaa-dingh hội viên yiem hnyouv nquenc deic mbuoqc duqv hietc tiêu chí nzengc 50 buonc baeqv dauh faaux. Benx gong naaic lemh mbaeqv noic duqv gorngv norm dorngx geux jienv zoux, laaix mbaeqv gorngv norm jaa-dingh hội viên nyei hnyouv zoih duqv bouc faaux, duqv zunh mbuox ei gan seix zaangc jorm beuv fih baengh jauv hungh fuqv. Tov seix jauv hlo faaux yiem deic hlang siex sueix mbu maaih guei ndaangc 90 buonc baeqv muoz-doic baeqc miuc mienh yiem, hiuv ting nzuonx gorngv diuc yiem lamz hoic taux mienh maanc nyei seix zaangc. Hnangv naaic ei gan diuc gong zunh mbuox tei liepc jaa-dingh biaa maiv buo nzengc, jaa-dingh dorc wangc thị giờ haaix mbaeqv taux zunv mbuox dorn-jueiv mingh doqc sou, heuc mbuo nyei dorn-jueiv maiv dorng jaa nziouv, maiv baamz zuiz pháp luật. Laaix naaic dorc nyei dorn-jueiv maiv guangc sou ndaamv-jauv mingh doqc sou liuz taux zong horc phổ thông jaa doqc domh horc. Juangc geux naaic jaa-dingh dorc aengx taux zunv faanx hiaangx hnyangx tun piatv jomc mingh faaux zoux butv zoih. Ei gan tiêu chí buo nzengc, dorc louc mbaeqv fiou-zengv yiem nyuoz biauv nyuoz biauv-hlen, geux mbaeqv biauv-ndau, teix liepc longx zoux dungz njoh jai zeiz yiem go biauv, louc mbaeqv fiou-zengv beic bung biauv nyuoz. Hnyangx 2013, jaa-dingh dorc mbaeqv yietc yiem gorngv huov jaa-dingh ndaangc haic yiem sueix mbu siex duqv laengz mbaeqv jaa-dingh biaa maiv buo nzengc. Yiem hitv ei gan nzunc zunh mbuox teix liepc jaa-dingh nyouz mienh biaa maiv buo nzengc, yie nyei buonv-sin louc mbaeqv hiuv duqv naaic mbaeqv zuqc fioux nzengc nyuoz biauv ga'nyiec biauv-hlen, haaix ndau dongh zuqc fioux nzengc liuz, taux zunv faanx hiaangx hnyangx tun jaa yungz njaaux dorn-jueiv nyanc doqc sou taux daauh taux mueiz, mbuox dorn-jueiv maiv dorng jaa nziouv, jaa maiv baamz zuqc pháp luật. Geux dorc nziex nyouz mienh yiem chi hội thôn Bộ Y, Janx Tengx Siex mbuoqc gorqv diuc tiêu chí nzunc zunh mbuo teix liepc jaa-dingh biaa maiv buo nzengc yiem hnyangx 2020 mbaeqv yietc diuc nquenh hneiv hlo. Ginv biouv naaiv naaic mbaeqv liouh tengx bun gorngv laanh dorc nziex hnyioux mienh daaih aengx zipv siouv wuonv jauv bouc hlang nzunc zunh mbuo nyei gorqv diuc tiêu chí. Ga'lengc tuotv heuc zengv horngc duonh horngc hnoi ziouc bieqc hnoi lungh mbienc dorc nziex mbaeqv mingh zuangx faam gorqv nyungc biangh yiem i bung jauv-hlen mangc nzueic. Tuotv qaqv daaih ndouv faanx hnyangx hnyangx tun jaa-dingh yiem naaic chi hội mbaeqv haac zunh mbuo dorc nziex taux zunv goiv tiuv gaengh zuangx dauh saeng bouc hlang benx biouv zoux gong. Yiem naaic dongh mbaeqv douc qangx mbienc bun gorngv laanh dorc nziex hnyioux mienh tuotv qaqv hoqc buic gorqv diuc khoa học kỹ thuật liouh ei gan bieqc faanx hnyangx hnyangx tun jaa-dingh. Dorc nziex houc yongv hnangv naaic horngh hlaax, dorc nziex nzengc mbaeqv ei gan fiouv zengv, fiouv jauv ngaqv jauv ganh gunv, fiouv zengv jauv yiem. Yie mbuo mbaeqv daaih ndouv ei gan longx nzunc zunh mbuo jaa-dingh biaa maiv buo nzengc yiem deic-bung. Yie mbuo daaih mbaeqv teix liepc jauv koi guangv mou fangx jauv zuangx biangh yiem gorqv chi hội. Ih zanc mbaeqv yiem liuz 15 chi hội nzengc mbaeqv maaih ngaqv jauv ganh gunv. Ih zanc yiem naaiv norm deic-bung mbaeqv haac maaih siang i yiem zuangx 15 tun deic liouh mbaeqv baqv yiem maaih mbuox ei gan biaa maiv buo nzengc. Nzunc zunh mbuox teix liepc jaa-dingh biaa maiv buo nzengc laaix Trung ương Hội zunh, Hội hnyioux mienh văn chấn huyện koi tuotv zunc zunh mbuox yiem gorqv deic dauh ei gan. Ziouc bieqc Xeengv Uix Yên Bái nyei leiz zingh 190, taux ih zanc ziangh huyện mbaeqv haac maaih 17 chi hội hnyioux mienh mbuoqc tiêu chí biaa maiv buo nzengc. Kungx yiem hnyangx 2020 maaih 13 chi hội mbuoqc. Huopv jaa-dingh hội viên hnyioux mienh mbuoqc tiêu chí biaa maiv buo nzengc faaux taux guix ndaangc 50 buonc baeqv. Funv dingc nzunc zunh mbuox teix liepc jaa-dingh biaa maiv buo nzengc maiv yietc diuc gong jiex louc zoux lauh ndaauv geux gorqv hội taux zunv mingh bieqc dengv beiv zunc tong zunh mbuox nzuonx ih ziev geux gorqv diuh nginh nyouz nzunc zunh mbuox. Maiv daan mangc buonc yiem gorqv laanh mienh zoux gorqv diuh gong maaih ting geux gorqv laanh hội viên, hnyioux mienh jauv gorqv laanh thành viên nyuoz jaa-dingh, geux hietc diuh nginh nyouz ting naaic mbaeqv maiv ngorc jomc, maiv maaih mienh baamz zuqc pháp luật njaaux zoih naanc ziouc dingh, mbaeqv fih baengh naamh nyouz, maiv baamz zuqc zingx sou mienh kuv, maiv bun gu'nguaaz ngingv. Biauv nzengc, jauv nzengc, yiem naaic tengx bun dorc nziex hnyioux mienh horngh mbiec tiuv siang bouh hlang hnyouv zoih yiem diuc gong fiouv zengv deic-bung yiem biauv nyuoz njaaux ga'hlen laangz. Aengx zipv dengv beqv zoux longx diuh sic liouh huic hnyioux mienh yiem gorqv siex thị trấn zunh tong tengx doic teix liepc jaa-dingh biaa maiv buo nzengc. Yiem naaic teix liepc tim tamv chi hội biaa maiv buo nzengc. Yietv mbaeqv yiem gorqv siex deic hlang daaih mbaeqv maaih gorqv diuh bungx hungx borng tengx gan horngh tiêu chí, hungx taux ei gan horngh tiêu chí naaic yiem nzunc zunh mbuox longx. Funv dingc nzunc zunh mbuox teix liepc jaa-dingh biaa maiv buo nzengc naaic mbaeqv nzunc zunh mbuox maaih ih ziev hlo mangc buatc diuc gong ganh sienx tiuv siang hnyouv zoih bun gorqv laanh hội viên hnyioux mienh gapv buonc jongc geux gorqv deic-bung zoux ziangx gorqv diuh tiêu chí teix liepc nungc sun siang. Funv dingc ting gorqv laanh hnyioux mienh nyei gong zoux yiem gorqv norm jaa-dingh dongh hnangv mbaeqv yiem domh zuangx njaaux ziouc dingh.